Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le, yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, te hk'aˇ, yaw hk'aˇ, sheh k'ai hk'aˇ teˇ geh Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ca g'a fuiˍ g'a na g'a leh te g'a tuˬ dawˇ law jaˇ ve meh. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chehˇ a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o ngaˬ hui chehˇ ve awˬ ti awˬ moˍ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ sheh k'ai ve cawˬ ve yoˬ meh. Yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'oˆ awˬ moˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, oˇ hk'e te chehˇ ve chaw cawˬ chehˇ ve meh. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ g'a kaˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aw ma le awˬ viˉ teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui sheh k'ai ve chaw hui awˬ lawn maˇ k'oˆ, awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o te chehˇ ve kaꞈ, laiˉ ceuˬ laiˉ law hk'e te tawˆ la leh g'aˇ hteꞈ shu daꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui sheh k'ai ve chaw hui awˬ lawn hpehꞈ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw awˬ lawn chi kaꞈ Liꞈ hpu hk'aw hpeuꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha kanˉ te paˍ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh awˬ hk'aˇ cawˬ le. Ponˬ taˍ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ ve hk'aw lo miˬguiˬ mvuhˇmiˬ hk'oˆ lo uˉ peunˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te g'a leuˆ yuˬ cawˇ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ shiˍ ve maˇ heˆ laˇ. Yaꞈ hk'aˇ nyi a taˍ sheˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ yanˇ yuˬ ve hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ te tuˬ ve chaw htaꞈ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te Liꞈ hpu hk'aw lo awˬ hk'aˇ maˍ laˇ ve chi teˇ geh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ ca leh henˇ yuˬ gaˇ ve leh dawˇ law ve law chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hoˉ awˬ naˬ leuˆ yuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma leuˆ yuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, hteˇ lehˬ Liꞈ hpu dawˇ hk'aˇ teh laˇ ve htaꞈ fuiˍ g'a ca g'a leh teˇ geh awˬ hoˉ sheh k'ai ve chaw htaꞈ leuˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ geh tawˆ la leh ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh law tuˬ awˬ pon coˇ jaˇ gaˇ ve meh. Awˬ lawn chi teˇ maˬ teˇ geh yehˇ ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu tcuh yaˇ ve hkawꞈ kaˉ naˉ ehˉ teˇ leh shiˍ awˬ hk'aw lo ca nyi ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ a le. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ hui maˇ k'oˆ, yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ la chehˇ ve htaˇ, Heˍlaˍsaˆ hkawˇ yaw ve Yuˇdaꞈ chaw teˇ hpaˍ lehˬ, Heˍbrehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ca beu ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi le le caˇ tuˬ pehˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui mehˇchawˇma teˇ hpaˍ lehˬ, caˇ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa haˉ cawˬ chehˇ ve tcuh yaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, Hkriꞈ yaˇ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ 1 nyi 3 5 htaˇ awˬ ha hpu kaꞈ laˬ ve awˬ hk'aw lo bon maˍ k'o, bon yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ leh, loˍ ve chaw kaꞈ hpu shi kaꞈ g'aˇ hteꞈ taˇ leh g'aˇ hteꞈ hk'e te pehˬ caˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ pehˬ piˇ caˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo pa haˉ tawˆ la chehˇ ve chaw hk'aw lo k'oˆ ve le. Chi pa taw teˇ g'aˇ k'o g'a caˇ, teˇ k'o maˇ g'a caˇ k'oˆ leh, chi beuꞈ pa haˉ g'aˇ hteꞈ hk'e te cawˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve. Oˇ htaˇ tcuh yaˇ hui 12 g'aˇ lehˬ, awˬ laꞈ g'awˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ ve chaw htaꞈ kuˬ hpawnˬ leh k'oˆ ve, Ngaˬ hui ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˍ ve kanˉ htaꞈ teh taˉ leh, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ pehˬ caˍ ve kanˉ htaꞈ te ve maˇ cawˬ. Nyi a taˍ sheˍ, chi teˇ hkui oˇ hk'e pa taw leh yawˇ kaꞈ kanˉ te cawˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a te, maˇ heˆ ve kanˉ k'awꞈ te chehˇ k'oˆ leh chi hk'e dawˇ shiˍ la leh yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Hk'e te leh, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ meh daꞈ ve awˬ ha hpu hk'a kaꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ, awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve chaw htaꞈ suhˍ g'aˇ nawˬ hui leuˆ yuˬ sheˍ. Yawˇ hui htaꞈ kanˉ chi le mawˇ pehˬ piˇ ve chi teˇ maˬ yawˇ hui htaꞈ te tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ chi hk'e k'oˆ ve. Ngaˬ hui lehˬ bon lawˬ leh bon hkawˇ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ hk'e peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˬ hk'e te le. Chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ nyi ma cawˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ leuˆ yuˬ ve yonˍ ve leh daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve Saˍteˍhpanˍ teˇ g'aˇ leh Hpiˇliˇpuˆ, Pawˇhkawˍ, Niˆkaˍnawˍ, Teˇmonˍ, Paˍmeˍnaˆ leh Yuˇdaꞈ ve awˬ liˇ yuˬ ve Anˍtiˆoꞈ venˇ Niˆkawˇlaˆ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Tcuh yaˇ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo yawˇ yuˬ laˬ leh tcuh yaˇ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le tcuh piˇ ve yawˇ hui htaꞈ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ lawˬ g'uˇ suhˍ bvuhˬ k'ai leh, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ laꞈ g'awˇ hui maˇ maˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ maˇ la ve, paw hkuˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha bon hkawˇ g'a kaˇ leh yonˍ la chehˇ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, awˬ lawn chi htaꞈ teˇ geh nyi k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui sheh k'ai ve maˇ k'oˆ, kanˉ te tuˬ ve chaw Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve mehˍ le. Maˇ k'oˆ, ngaˬ hui kanˉ te paˍ kanˉ te ve chaw hui htaꞈ leuˆ yuˬ htaˇ, Dawˇ hk'aˇ Liꞈ hpu htaꞈ taˍ k'o hk'aˬ hk'e te leh leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aˇ chi teˇ geh tcuh yaˇ ve hkawꞈ ka naˉ ehˉ 1 leh 7 hk'aw 13 nyi ve awˬ hk'aw lo dawˇ hk'aˇ lonˉ shehˆ maˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui maˇ na g'a maˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui kanˉ te paˍ ve chaw htaꞈ leuˆ htaˇ g'a te cawˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ lehˬ, leuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve awˬ hk'aw lo le, aˬ htoꞈ ma kanˉ te tuˬ awˬ pon leuˆ ve chi g'a shiˍ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ chaw loˍ ve leuˆ daꞈ ve k'oˆ htaˇ kanˉ awˬ lawn aˬ htoꞈ ma cawˬ leh, oˇ ve htaꞈ gu tuˬ, oˇ ve htaꞈ te tuˬ, oˇ ve htaꞈ taˆ taˆ sheh k'ai tuˬ awˬ pon chi g'a na g'a ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chaw hk'aw lo awˬ lawn ca nyi ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw kanˉ chi teˇ maˬ tawˆ la ve le. Maˇ heˆ leh k'o, aˬ htoꞈ ma pa taw kanˉ chi a yeˆ uiˍ le. Chaw hk'aw lo tcuh yaˇ hkawꞈ hk'aw lo lehˬ, nyi a taˍ sheˍ kanˉ nyiˇ maˬ lonˉ tehˬ ve chaw hk'aw lo, nyiˇ maˬ chi kaꞈ nyiˇ maˬ nyiˇ maˬ chi kaꞈ pa haˉ cawˬ jaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui kanˉ te ve kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ maˇ gu a, kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ cawˬ leh te awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ cawˇ a ve g'a mawˬ ve. Nyi a taˍ sheˍ bon maˍ paˍ kaꞈ bon maˇ g'a maˍ le. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve mawˇ pehˬ piˇ ve k'awꞈ te chehˇ ve, yawˇ ceh k'awꞈ pehˬ piˇ kaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ maˇ hawˍ leh chi beuꞈ g'a g'aˇ hteꞈ yaꞈ daꞈ chehˇ ve awˬ lawn k'o, pehˬ piˇ kaꞈ maˇ hawˍ leh g'a caˇ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ k'o, oˇ law chehˇ ve chaw kaꞈ g'aˇ hteꞈ paˉ cawˬ ve. Yawˇ hui pehˬ piˇ ve chaw kaꞈ kanˉ te cawˇ ve taˇ taˆ kaꞈ maˇ g'a te leh oˇ ve kaꞈ g'a k'awꞈ baˬ leh maˇ heˆ ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ ve. Yawˇ kanˉ yawˇ kaꞈ te maˇ g'a leh k'awꞈ ca te ve kanˉ kaꞈ maˇ k'awꞈ te awˬ lawn k'o, chi yawˇ te kuiˬ yawˇ te cawˇ ve kanˉ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw, chi pa taw leuˆ daꞈ ve k'oˆ htaˇ aˬ htoꞈ ma le kanˉ awˬ lawn ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a na g'a leh g'a shiˍ ve mehˍ. Ngaˬ hui leuˆ ve awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma pa taw leuˆ ve le k'oˆ ve chi teˇ maˬ hk'a dehꞈ g'a na ve. Chaw hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve Heˍlaˍsaˆ chaw leh Yuˇdaꞈ chaw chi nyi g'aˇ hteꞈ beu daꞈ chehˇ ve awˬ lawn g'a kaˇ ve, teˇ hpaˍ g'a caˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a caˇ awˬ lawn g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ pa haˉ cawˬ ve. Leh nyi a hteꞈ oˇ hk'e te ve hk'aw lo chi yaˇ kaꞈ yawˇ kaꞈ mawˬ ve, yawˇ lehˬ ha lehˬ bon hkawˇ maˍ cawˇ ve taˇ taˆ yaꞈ hk'aˇ oˇ ve kaꞈ maˇ g'a te baˬ ve awˬ hk'aw lo caˍ piˇ tawꞈ piˇ ve kanˉ te chehˇ ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ g'a shiˍ k'o chi maˇ cawˇ chi pa haˉ hpehꞈ ve yehˬ g'a gu cawˇ ve awˬ ceuˬ te kuiˬ te g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a te g'a ve pa taw ngaˬ hui leuˆ daꞈ ve teˇ maˬ g'a tawˆ la ve. Maˇ te cawˇ ve kaꞈ te ve yaꞈ hk'aˇ taˆ taˆ te cawˇ ve chaw g'a te g'a tuˬ g'a leuˆ ve chi teˇ maˬ yoˬ. Pehˬ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hawˍ g'a tuˬ, ha lehˬ bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ g'a tuˬ, nyiˇ hpawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ, chi teˇ maˬ pon awˬ lawn kanˉ g'a shiˍ k'oˆ ve ngaˬ hui leuˆ daꞈ ve chi teˇ maˬ loˍ ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ chehˇ ve le, a shu teˇ g'aˇ ngaˬ hui le loˍ ve le kanˉ chi teˇ maˬ, teˇ pawˆ teˇ awˬ lawn hk'a dehꞈ kanˉ oˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ leh hk'a dehꞈ feu g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Dawˇ hk'aˇ chi ca nyi ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh chi suhˉ k'oˆ k'o ve teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui leuˆ daꞈ ve chaw, leuˆ daꞈ ve te laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma awˬ pon leuˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh leuˆ ve le. Aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ leh te g'a pa haˉ oˇ ve htaꞈ k'awꞈ gu g'a tuˬ leuˆ ve le. Maˇ heˆ leh k'o aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ leh leuˆ daꞈ ve chi teˇ maˬ tawˆ la ve le. Oˇ teˇ maˬ ca g'a k'o leuˆ daꞈ tuˬ maˇ loˍ. Pa haˉ maˇ k'oˆ, dawˇ law kuiˬ maˇ k'oˆ, te g'a cawˇ ve gu cawˇ awˬ ceuˬ maˇ cawˬ k'o, aˬ htoꞈ ma leuˆ cawˇ le ve teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ ca nyi ve hk'aw lo tcuh yaˇ ve awˬ co-e htaˇ lehˬ, yawˇ hui leuˆ daꞈ ve tawˆ la ve awˬ hk'aw lo teˇ maˬ oˇ teˇ maˬ tawˆ la ve htaꞈ ca nyi k'o lehˬ, yawˇ hui awˬ tehˬ awˬ na aˬ htoꞈ ma kanˉ g'a te cawˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ nyi mawˬ fuiˍ g'a leh, leuˆ daꞈ ve chi teˇ maˬ g'a te ve tehꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ leh, leuˆ daꞈ ve teˇ maˬ te ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ g'a shiˍ g'a cawˇ ve, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo leuˆ daꞈ ve k'oˆ laˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma pa taw leuˆ ve le. Awˬ lawn g'a na g'a ve, shu leuˆ mawˬ leh leuˆ ve laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ tehˬ awˬ na maˇ leuˆ kaꞈ maˇ hpehꞈ leh awˬ liˇ cawˬ leh laˇ. Maˇ heˆ leh k'o awˬ tehˬ awˬ na dawˇ law kuiˬ cawˬ leh pa haˉ hk'a dehꞈ cawˬ ve chi htaꞈ gu g'a tuˬ awˬ pon leuˆ ve laˇ. Awˬ hk'aw lo g'a fuiˍ g'a ve meh. Naˍ baˆ nyiˇ teˇ maˬ tcuh yaˇ hkawꞈ awˬ hk'aw lo nyi ve awˬ hk'aw lo, leuˆ daꞈ ve k'oˆ laˇ htaˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma kanˉ te ve htaꞈ g'a shiˍ ve ceh maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'aw lo le, a shu teˇ g'aˇ kanˉ oˇ ve htaꞈ te kuiˬ te g'a cawˇ ve chi g'a shiˍ ve meh. Kanˉ awˬ lawn ceh te tuˬ ve ceh shiˍ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kanˉ oˇ ve htaꞈ te g'a cawˇ ve kuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a shiˍ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ yoˬ meh. Viˉ teˇ hpaˍ nyi a taˍ sheˍ chaw hk'aw lo tcuh yaˇ k'oˆ ve htaˇ lehˬ, yawˇ k'oˆ ve shehˆ hk'aˇ ca tehˬ ve chaw hk'aw lo mawˇ pehˬ paˍ pehˬ caˍ piˇ shehˍ hpaˇ yawˇ loˍ ve suhˍ g'aˇ loˍ ve meh. Suhˍ g'aˇ loˍ ve hk'a dehꞈ nyi k'o, kanˉ chi hk'aˬ ma uiˍ e ve yawˇ shiˍ peuˬ ve chaw chi ma e loˍ ve awˬ yanˇ hk'a biˇ te k'o taˍ-oˬ. Leh chaw chi teˇ g'uiˬ te ve awˬ hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ, yawˇ hk'aˬ hk'e ve chaw g'a hpehꞈ le naˍ baꞈ teˇ maˬ, yonˍ hk'aˇ g'a cawˬ ve naˍ baꞈ teˇ maˬ awˬ lawn k'oˆ ve awˬ meh daꞈ ve k'oˆ htaˇ hk'a le. Oˇ, hk'a dehꞈ dehꞈ hiˉ yuˬ tuˬ hpehꞈ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw k'oˆ ve tawˆ la ve yaꞈ chaw hk'aw lo k'oˆ laˇ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ cuˇ yiˍ kaꞈ g'a cawˬ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ maˇ shehˍ, maˍ g'awˬ puiˉ g'a te g'a puiˉ ve kanˉ chi nawˬ te maˇ keunˍ maˇ g'a k'o taˇ htawˇ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ ca nyi k'o le, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a daꞈ ve. Chaw laiˉ taw shu hkawˇ Liꞈ hpu ca yaꞈ k'o shehˆ ceuˬ k'oˆ ve le awˬ meh g'a daꞈ ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ cuˇ yiˍ cawˬ ve leh awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve shehˆ maˬ k'oˆ ve. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi lehˬ awˬ hkuiˉ peuˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve a shu teˇ g'aˇ le ngaˬ hui ve sheh k'ai tuˬ chaw teˇ hpaˍ yawˇ hui maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve a shaꞈ, yawˇ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve cuˇ yiˍ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve yonˍ hk'aˇ chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve mehˍ. Nyi a taꞈ sheˍ, chi beuꞈ leuˆ ve ngaˬ hui kanˉ aˬ htoꞈ ma te gaˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ leuˆ ngaˬ te a k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ hk'a dehꞈ k'o chaw chi ciˉ kaꞈ te maˇ kuiˬ kuiˬ ve maˇ heˆ laˇ. Te maˇ hpehꞈ mehˍ awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ. Kanˉ te tuˬ ve chaw leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ teˇ g'aˇ hk'a dehꞈ g'a te g'a ve chaw ceh g'a leuˆ leh yawˇ kuiˬ ve chi g'a tcuh g'a te piˇ ve mehˍ. Shaˍ teꞈ maˇ k'o maˇ te k'o paˉ g'aˇ hteꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Kanˉ te tuˬ paˉ chi ma ma hpoˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ a shu teˇ g'aˇ kanˉ chi gu g'a ve chi ngaˬ hui maˇ leuˆ tawˆ. Awˬ lawn k'o chi beuꞈ ngaˬ leuˆ a, a shu kaꞈ ngaˬ te teˇ k'oˆ ve te maˇ te kuiˬ ve kaꞈ ngaˬ te k'oˆ ve chaw maˇ jaˇ. Leh ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e ve chaw kaꞈ leuˆ leh sheh k'ai tcuh chehˇ ve chaw ceh maˇ maˇ heˆ laˇ sheh beuꞈ. Hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha kanˉ te g'a tuˬ le teˇ hpaˍ, nyi a taꞈ sheˍ. Chaw hk'aw lo yawˇ yehˇ ve shehˆ ceuˬ ceh yehˇ ve, kanˉ te shehˍ hpaˇ mawˇ pehˍ piˇ ve chaw ceh kaꞈ awˬ meh g'a daꞈ ve k'oˆ htaˇ lehˬ g'a hteˇ g'a cawˇ ve hteˇ ve cawˇ ve maˇ hk'awˇ caˇ ve chaw k'oˆ gaˇ ve mehˍ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ awˬ ha hpu hk'a biˇ g'a chehˇ ve, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ cuˇ yiˍ g'a cawˬ ve k'o nawˬ kanˉ te hk'aˇ chi daꞈ hk'a dehꞈ g'a shiˍ ve k'oˆ ve chi yoˬ mehˍ. Chi pa taw awˬ hk'aˇ chi ceh ca nyi kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ nyi ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ awˬ moˍ hk'oˆ lo sheh k'ai chaw teˇ g'aˇ leuˆ tawˆ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ kaꞈ g'a shiˍ leh g'a fuiˍ g'a cawˇ ve leh awˬ tehˬ awˬ na kanˉ chi htaꞈ te kuiˬ ve chaw chi teˇ g'uiˬ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o ngaˬ leuˆ shehˍ hpaˇ leuˆ shehˍ ma kaꞈ teˇ hpawˇ dawˇ ce k'o nawˬ g'a shiˍ ve mehˍ. Ngaˬ dawˇ cawˇ ve teˇ ngaˬ leuˆ maˇ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ laˇ kanˉ chi hk'a dehꞈ te kuiˬ g'a leh G'uiˬsha awˬ meꞈ hponˇ tawˆ la g'a tuˬ chaw ceh ceh g'a leuˆ ve mehˍ. Oˇ hk'e maˇ heˆ chi beuꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Ngaˬ hui miˬguiˬ hpawˇ leuˆ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ heuˆ gaˇ ve teˇ leuˆ ve nyi a taꞈ sheˍ leuˆ k'o a shuˍ le. Kanˉ kaꞈ te maˇ peuˬ hk'awˇ caˇ heˍ caˇ ve teˇ g'aˇ hteꞈ pa haˉ awˬ lawn g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te tawˆ ve leuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o, hk'a shuˍ shuˍ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la ve mehˍ. Chi pa taw, kanˉ te shehˍ hpaˇ shehˍ ma yawˇ hui ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e ve chaw chi teˇ g'uiˬ awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ leh, kanˉ oˇ teˇ maˬ te kuiˬ ve chaw hk'a dehꞈ oˇ teˇ g'uiˬ ceh g'a ca ve. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kanˉ te leh, chi hk'e awˬ moˍ hk'oˆ te tuˬ mehˆ. Yaꞈ hk'aˇ, a shu teˇ g'aˇ le yawˇ te kuiˬ leh te g'a ve chaw, G'uiˬsha awˬ hpu hk'a biˇ chehˇ cuˇ yiˍ cawˬ sheh k'ai g'a ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ceh g'a leuˆ ve. Chaw hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ. Chi yaˇ k'oˆ ve hk'e te leh, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ meh daꞈ ve awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a biˇ cawˬ ve chaw suhˍ g'aˇ htaꞈ leuˆ tawˆ laˇ-oˆ. Yawˇ hui htaꞈ kanˉ chi teˇ maˬ ngaˬ hui tcuh piˇ tuˬ yoˬ k'oˆ pehˬ pyaˍ piˇ ve teˇ maˬ te tcuh tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi pa taw awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ k'o, chi shehˆ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve mehˬ. Awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve, awˬ meh daꞈ ve, cuˇ yiˍ te puiˉ ve chi cawˬ ve chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma teˇ g'aˇ le le. Sheh k'ai paˍ k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha hpawˇ a shaꞈ, hiˉ yuˬ tuˬ a shaꞈ leh cuˇ yiˍ sheh k'ai g'a ve dawˇ hk'aˇ g'a cawˬ htaˇ sheh k'ai hpehꞈ ve. Teˇ g'aˇ le le ngaˬ sheh k'ai paˍ sheh ma te tuˬ maˇ heˆ. Laiˉ g'aˇ lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Nawˬ k'aꞈ iˉ meuˇ laˇ kaꞈ daꞈ jaˇ-oˬ ve, taˇ sheh k'ai, ngaˬ awˬ sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma taˇ te laˇ k'oˆ gaˇ ve, k'aꞈ iˉ chehˇ laˇ kaꞈ daꞈ jaˇ shu hk'aˇ suh ceh g'aꞈ yuˬ laˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ awˬ pon, awˬ lawn k'o maˇ keunˍ maˇ puiˉ maˇ shiˍ, a shaꞈ kaꞈ maˇ daꞈ, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ, G'uiˬsha hpawˇ kaꞈ awˬ g'aˇ nuˇ yaˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te sheh k'ai g'a tuˬ le. Shu nyi leh k'o g'aˇ hteꞈ hkui hteˆ puˍ paˍ, hkui hteˆ puˍ tuˬ ceh hpehꞈ chehˇ ve sheh k'ai paˍ cawˬ maˇ jaˇ mehˆ laˇ. Hk'aˬ hk'e te uiˍ la g'a tuˬ g'a le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi pa taw dawˇ hk'aˇ chehˇ teˇ geh nyi ve awˬ hk'aw lo, tcuh yaˇ hui te ve aꞈ nyi k'o, yawˇ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, leuˆ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ cawˇ ve aꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ hk'aw lo sheh k'ai tuˬ yawˇ hui leuˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, Ngaˬ hui sheh k'ai ve chaw hui htaꞈ leuˆ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aˇ g'a mawˬ ve Liꞈ hpu chaw ca nyi k'o lehˬ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Kanˉ te tuˬ leuˆ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ g'a shiˍ ve meh. Chi teˇ maˬ k'oˆ ve leuˆ ve awˬ hk'aˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ le. Liꞈ hpu chaw hk'aw lo maˇ k'oˆ laˇ hk'a dehꞈ te pun teˇ htiˇ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ htaˇ ve awˬ lawn aꞈ ca chaꞈ nyi leh, oˇ htaˇ ve awˬ tcuhˇ yaꞈ hk'aw leuˆ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ te laˇ htaˇ maˇ k'oˆ, yawˇ te ve lehˬ mehˇ hkaˆ ve cawˬ ve meh. Yawˇ te ve lehˬ le, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha teˇ teˇ k'oˆ piˇ ve tawˇ kaꞈ cawˬ ve laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo tcuh yaˇ teˇ chi shehˆ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ laˇ. Bon lawˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ awˬ ha hpu dawˇ bawˬ piˇ leh ceˇ caꞈ a hteˇ oˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, tcuh yaˇ Pawˇluꞈ leh Baˍnaˍbaˆ tcuh k'ai piˇ, ha lehˬ bon hkawˇ maˍ tuˬ teˇ g'aˇ teˇ awˬ ha hpu tawˇ hkawˇ yaw piˇ ve cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo mehˇ hkaˆ ve leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh oˇ kaꞈ yehˇ ve. Chi pa taw chaw hk'aw lo dawˇ hk'aˇ le awˬ viˉ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aˇ te laˇ k'o lehˬ, ngaˬ hui g'a na g'a leh g'a shiˍ ve, ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve awˬ hk'aˇ g'a cawˬ ve. Teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, hk'aˬ hk'e teˇ ceuˬ leuˆ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve yoˬ meh. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e teˇ maˬ awˬ hk'aˇ yehˇ laˇ kaꞈ haꞈ yuˬ g'a ve teˇ maˬ g'a cawˬ ve. Chi hk'e te ve awˬ hk'aw lo nyi a taˍ sheˍ. Tcuh yaˇ hui te ve kaꞈ k'oˆ ve le. Yawˇ hui leuˆ ve chaw hk'aw lo awˬ hk'aˇ maˇ k'oˆ, suhˍ g'aˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e te leuˆ tawˆ g'a leh chaw yawˇ meuˬ g'aˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ hk'aˇ yawˇ shiˍ tuˬ yoˬ. Suhˍ g'aˇ leh a shu le chi hk'e shehˆ ceuˬ cawˬ ve, awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve, a shaꞈ kaꞈ awˬ meh kaꞈ daꞈ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve, chi hk'e pehˬ hpawˇ piˇ hpawˇ hk'a behꞈ te g'a ve, yawˇ shiˍ ve suhˍ g'aˇ leuˆ tawˆ la ve. Leh yawˇ leuˆ tawˆ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ suhˍ g'aˇ leuˆ k'o teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ chi teˇ g'aˇ maˇ heuˆ, oˇ teˇ g'aˇ maˇ heuˆ k'o, pa maˇ cawˬ yaˇ. Hk'a peu-eˬ haꞈ yuˬ g'a ve. Chi pa taw teˇ hpawˇ dawˇ nyi k'o, leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e laꞈ sheh chiˉ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˇ keu kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ k'o, le teˇ ceuˬ mehˇ hkaˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ hk'e teˇ maˬ te kaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ g'a ve mehˬ. Chi beuꞈ pa haˉ pehˇ jaˇ. Hk'aˬ hpawˇ miˬguiˬ hpawˇ maˇ k'oˆ, leuˆ ve awˬ hk'aˇ hk'a dehꞈ te ve kaꞈ, eˬ k'oˆ leh k'awꞈ leuˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o ngaˬ dawˇ a ve hk'e le maˇ g'a, ngaˬ leuˆ a ve teˇ g'aˇ maˇ g'a k'o, g'aˇ hteꞈ k'awꞈ caˇ daꞈ chehˇ ve pehˇ jaˇ mehˆ laˇ. Oˇ ve miˬguiˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo te ve chi beuꞈ bon yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpehꞈ chehˇ ve mehˬ. Chi beuꞈ ngaˬ chehˇ ve miˬguiˬ k'o, awˬ moˍ teˇ moˍ k'o g'aˇ hteꞈ hk'e te chehˇ ve. Awˬ suhˉ teˇ moˍ leuˆ g'a ve chi kaꞈ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw te leh leuˆ g'a ve, awˬ poˍ aˉ ve teˇ moˍ k'o maˇ dawˇ cawˇ leh g'aˇ hteꞈ fawˉ daꞈ chehˇ ve chi beuꞈ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, chi hk'e te maˇ hpehꞈ. Bon lawˬ htaˇ k'o G'uiˬsha chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ hk'aˇ nyi ciˉ kaꞈ maˇ haꞈ yuˬ nawˬ k'oˆ ve G'uiˬsha a hk'e le hk'e ceh k'oˆ chehˇ lawˬ. Chi hk'e te maˇ hpehꞈ mehˬ. Chi pa taw leuˆ ve awˬ hk'aˇ k'oˆ lo teˇ g'aˇ kaꞈ g'a na g'a ve, ngaˬ hui leuˆ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e cawˬ ve, awˬ hk'aˇ chi hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'o hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a yuˬ g'a ve leuˆ daꞈ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a maˇ g'a kaꞈ tawˇ taˇ yaw. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ nyi a taꞈ sheˍ, oˇ leuˆ g'a ve chaw kaꞈ kanˉ hk'a te maˇ g'a awˬ lawn k'o, maˇ leuˆ g'a chaw g'aˇ hteꞈ awˬ hk'aˇ suh k'awꞈ g'a yuˬ leh g'aˇ hteꞈ te loˬ chehˇ ve chi hk'e. Oˇ, ngaˬ dawˇ ve miˬguiˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ ceh dawˇ ve maˇ heˆ lawˬ chi beuꞈ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw kaꞈ law chi hk'a biˇ gaˬ la chehˇ lawˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e te G'uiˬsha mvuhˇmiˬ uiˍ la tuˬ le? Hk'aˬ hk'e te leh sheh k'ai hpawˇ awˬ g'aˇ g'a tuˬ le? Nyi a taꞈ sheˍ, Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, yawˇ hui k'oˆ ve, chaw awˬ moˍ lonˉ hk'a peu-eˬ nyi ma cawˇ ve hk'aw lo yawˇ suhˍ g'aˇ chi hk'e leuˆ tawˆ g'a ve yoˬ. Nyi chi hk'aw lo pa maˇ cawˬ. Chi pa taw suhˍ g'aˇ chi teˇ g'uiˬ yawˇ hui chaw mehˆ g'uˇ suhˍ hk'aw lo hoˉ tcuh leh yawˇ hk'a peu-eˬ hk'oˆ bon lawˬ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ hk'e te le laꞈ sheh taˍ piˇ k'o, yawˇ tcuh k'ai piˇ ve yoˬ. Nyi a taꞈ sheˍ, Liꞈ hpu k'awꞈ k'oˆ ve, chaw haiˉ ca daꞈ maˇ heˆ kaꞈ neˉ suhˍ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le chi teˇ hkui lehˬ, tcuh yaˇ 12 kaꞈ ha lehˬ bon hkawˇ g'aˇ hteꞈ maˍ ve chi yawˇ kanˉ yuˬ taˆ taˆ yoˬ. Leh suhˍ g'aˇ chi yawˇ mawˇ pehˍ piˇ ve g'aˇ hteꞈ te g'a leh, nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te g'a leh, awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ kaꞈ g'uˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ k'ai ve, nyi a taꞈ sheˍ, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hk'aw lo chehˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la ve, paw hkuˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ yonˍ la ve. Oˇ, nyi a taꞈ sheˍ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chi lehˬ daꞈ jaˇ leh dawˇ law jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma leuˆ daꞈ ve aˬ htoꞈ ma dawˇ law tuˬ cawˬ le. Nyi a taꞈ sheˍ, teˇ g'aˇ kuiˬ teˇ g'aˇ cawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a biˇ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui leuˆ ve sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma ve a shaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a hawˍ leh kanˉ chi taˆ taˆ te g'a tuˬ chaw ceh g'a te ve, teˇ g'aˇ le le te tuˬ maˇ awˬ lawn chi aꞈ, naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ leuˆ yuˬ ve awˬ hk'aˇ teh laˇ ve chi ngaˬ hui hk'a dehꞈ teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve yoˬ mehˬ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve hk'aw lo ngaˬ hui leuˆ daꞈ ve awˬ hk'aˇ chi yehˇ ve hk'aw hk'a dehꞈ g'a yuˬ ve, a shu teˇ g'aˇ g'a kaꞈ ngaˬ hui awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aw teh k'o, chi G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve hk'awꞈ nawˉ haꞈ yuˬ sheˍ, hawˍ daꞈ sheˍ, awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ ga piˇ sheˍ, taˇ tawˍ daꞈ piˇ maˇ g'a kaꞈ nawˬ dawˇ a ve hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ g'a taˍ ve teˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ leh, g'aˇ hteꞈ kanˉ chi teˇ maˬ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te g'a tuˬ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ, G'uiˬsha yuˬ ve chaw k'o, nyi ma awˬ suhˉ g'a pa leh, nyiˇ a taꞈ sheˍ hteˇ ve awˬ hk'aˇ ceh g'a yaw g'a te ve mehˍ. Hk'e ve k'o, laiˉ g'aˇ G'uiˬsha tawˇ hkawˇ yaw kaꞈ G'uiˬsha yaˇ maˇ heˆ ve, chaw iˉ ca maˇ maˇ heˆ. Ngaˬ dawˇ ve hk'e maˇ k'awꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ kaˇ ve k'awꞈ caˇ ve chi beuꞈ pehˇ jaˇ law. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ chi hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Chi pa taw leuˆ daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o lehˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ liꞈ hpu k'awꞈ nyi k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e le ngaˬ g'a yuˬ cawˇ ve, tcuh yaˇ hkawꞈ chehˇ ca nyi k'o lehˬ, a k'aw lawˉ teˇ maˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ ve, aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw ngaˬ leuˆ daꞈ ve chi loˍ ve le. Sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma loˍ ve chi aˬ htoꞈ ma pa taw kanˉ yawˇ hui g'a te cawˇ le ce, g'a fuiˍ g'a ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, leuˆ tuˬ ve chaw chi teˇ g'uiˬ yawˇ hui hk'aˬ hk'e te le. Chaw chi teˇ g'uiˬ hk'aˬ hk'e ve chaw g'a hpehꞈ cawˇ ve chi g'a taˍ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ ve a shaꞈ awˬ meh daꞈ laˇ, hteˇ ve cawˇ ve chaw laˇ, G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na yuˬ awˬ ha hpu hk'a biˇ chehˇ ve cuˇ yiˍ te puiˉ te hpehꞈ ve kaꞈ, sheh k'ai g'a ve kaꞈ cawˬ laˇ chi kaꞈ g'a fuiˍ ve mehˍ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, leuˆ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ ngaˬ teˇ geh g'a teh ve hk'aw lo, awˬ hk'aˇ chi htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ uiˍ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ leh, a hk'aˬ hk'e te leuˆ kaꞈ g'a ve chaw htaꞈ g'a haꞈ yuˬ ve mehˍ. Oˇ hk'e te htaˇ, tcuh yaˇ hui g'a hpuˇ chehˇ ve hk'e ha lehˬ bon kawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ la, g'aˇ hteꞈ yonˍ la ve, G'uiˬsha miˬ hpoˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a tuˬ yoˬ. Laˇ awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ law jaˇ ve teˇ hpaˍ le. Uiˍ i ve hk'aˬ hui kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve, awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ hkawˇ chi g'a kaˇ g'a na ve hk'e dawˇ law jaˇ ve, tcuh yaˇ ve awˬ yanˇ hk'a le hpehꞈ la tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ jaˇ. Kanˉ te paˍ kanˉ te ma loˍ jaˇ chehˇ ve, kanˉ te tuˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, te shehˍ hpaˇ te shehˍ ma laꞈ sheh maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ, nyi ma maˇ kehˬ maˇ hpehꞈ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ, a shaꞈ maˇ daꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Leh leuˆ daꞈ ve awˬ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a te ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ, tcuh yaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la mvuh la tuˬ leuˆ, sheh k'ai shehˍ hpaˇ kanˉ te tuˬ ve chaw leuˆ ve hk'e yaꞈ nyi ngaˬ cawˇ yaˇ kaꞈ hawˍ jaˇ ve mehˍ, loˍ jaˇ. Chi pa taw dawˇ hk'aˇ daꞈ jaˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo sheh k'ai paˍ sheh k'ai ma teˇ g'aˇ le le, awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la mvuh la tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ hpoˆ g'aˇ hteꞈ maˇ la tuˬ, teˇ geh cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo g'uˇ suhˍ k'ai yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha awˬ bon shiˉ g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le k'o, naꞈ piˇ sheˍ.